Nyob zoo os, kuv los teb tus viv ncaus no, nws kuj sau tau ob peb npe ntawv kuv kuj nyiam kawg thiab raug siab kawg thiab kuj yog ib qho uas tsis pom qab tham li nej, tab sis nws hais li no, nws tias, must be hard for both of you. When will you bring him to you? How long you're gonna make him suffer day by day, year by year? Girl, it's a burden, love. It's sad. Ai, yeej yog li koj hais mas. Qhov npe ntawv no nws kuj hais, kuv muab txhais lo lus Hmoob rau peb mloog no yom, seb puas txhais puas tau, rau qhov tias peb cov niag Hmoob Meskas no ces yeej hais ncaj tias tuaj ntev rau Meskas teb lawm ces yus kuj hnov hnov qab lus Hmoob thiab, tsis tag ntawd los tej thaum ces twb hais lus Hmoob tsis meej thiab no yom, tab sis kuv txhais seb txhais tau li cas, kuv hais tias nws yeej yog ib qho nyuaj rau neb ob leeg no yom. Es thaum twg koj mam li coj nws tuaj nrog koj nyob? Thiab nws hais tias, cas koj yuav cia nws nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hmos dhau ib xyoos dhau ib xyoos, nws txawm hais tias nyuaj siab no yom, suffer, nws hais tias nws raug txim no yom, ces nws tias girl, it's a burden, love, it's sad. Nws tias txoj kev hlub no yog ib txoj kev hlub nyuaj tshaj plaws na, tab sis nws tu siab no yom, tu siab tias txoj kev hlub no tsis raws li siab xav, tab sis kav liam mas. Kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias peb ua dab tsi los yog yam zoo ces yus yuav tau siab ntev, yog tsis zoo ces yus yeej tsis siab ntev, yeej yog ntev kawg nkaus. Yeej tsib rau xyoo no ces kuv hais nej tias yog tias tus neeg tsis hlub tiag thiab tus neeg tsis ncaj ncees tiag ces yeej los tsis txog cuv no thiab yeej los tsis txog xyoo no li yom, tab sis kawg cas peem tej zaum yus txoj hmoo yeej los li no. Ua li kuv niaj hnub hais, txoj kev hlub rau teb chaws no ces yeej muaj coob muaj ntau, yeej muaj txhij muaj txhua, es tus nyiam yus los muaj, ho tus uas tsis nyiam yus los muaj. Tej thaum yus ntsib tus neeg uas yus nyiam los lawv ho tsis nyiam yus no yom, ces yus muaj muaj ntau yam kev xav li, tab sis tej zaum txoj hmoo yeej coj yus thiab nws los sib ntsib es ib leeg nyob ib rab teb, ib leeg nyob ib sab ntuj los tej zaum ua li hais txoj kev hlub yog hais tias tseem ruaj khov li qub ces kuv ntseeg tau tias muaj ib hnub twg nws thiab kuv wb yuav nyob ib lub ntuj. Txawm hais tias nyob rau lub ntuj tim Meskas los yog hais tias nyob rau lub ntuj tim Nplog teb, tsis ua li cas tab sis yeej ntseeg tau tias muaj ib hnub twg wb yuav los sib sau ua txij ua nkawm raws li lub siab xav lub siab ntshaw. Nej yeej paub ua ntu zus hais tias tam sim no lub teb chaws no nws tsis tiaj tus lawm yom. Ua li peb niaj hnub txhawj xeeb thiab nyuaj siab txog txoj kev uas peb tus nom tswv muab teb chaws kaw lawm, tsis pub visa rau lawv tuaj li peb ob xyoos los peb xyoos no kuj tsis paub tias yuav yog qhib thaum twg na, tab sis kuv ntseeg tau tias yog nws tseem ua term es nws tseem tuaj term thiab no ces kuv ntseeg tau tias tseem li peb xyoos tom ntej no. Kuj txhais tsis tau tias yuav yog peb xyoos tab sis tej zaum yuav ntev npaum li ntawd no yom. Ces yog tias cov kev hlub uas tsis ruaj khov thiab cov kev hlub uas tsis tseeb tiag ces kuv ntseeg tau tias yuav plam tag lawm. Tab sis txhob poob siab os, kuv twb nyob tau ntev npaum no, kuv yeej tsis txhawj pes tsawg thiab. Yeej txhawj qhov hais tias ib xyoos koj mus ib zaug xwb es ntev npaum cas thiab sib nco npaum twg los tsis tau nyob ua ke, tsis tau sib puag sib khawm sib nias sib nwj li txhua leej txhua tus yom. Tab sis kuv qhia koj, kuv qhia nej sawv daws hais tias txoj kev hlub tseeb tiag nws tsis yog yuav yog hais tias yus puag nws pw los yog hais tias yus kov nws thiaj li yog kev hlub xwb. Kev hlub yog txhua yam li. Kuv tsis paub tias nej lwm leej lwm tus ho xav li cas tab sis ntawm kuv tus kheej kiag na, kuv xav tias kev hlub nws txhais tau ntau yam. Kev hlub nws txhais tau hais tias tus neeg uas ua rau yus sov siab, tus neeg ua rau yus kaj siab, tus neeg uas nws txhawb yus lub dag lub zog, tus neeg uas nws ua tau yus luag ntxhi thiab thaum yus chim siab tu siab los tus neeg ntawd nyob nrog nraim yus na yom. Qhov ntawd yog txoj kev hlub rau kuv na yom. Ces ua li no hais wb thiaj li nyob ntev tag npaum no. Nws yeej yog ib tug neeg siab zoo, nws yeej yog ib tug neeg siab ua li hais siab ntev rau kuv na yom. Ces qhov kuv nyiam tshaj plaws ntawm nws ces nws yog tus xeeb ceem uas nws siab ntev xwb. Tej lub sij hawm kuv chim chim siab los nws kuj yog tus neeg uas nplig nplig kuv lub siab thiab kuv nyuaj nyuaj siab los nws kuj nrog nraim kuv nyob, nws kuj tsis nrug ntawm kuv ib sab mus li. Ces qhov ntawd yog qhov kuv nyiam tshaj tab sis Peb ua tib neeg nyob ces peb tsuas paub peb tus kheej hais tias peb hlub lawv npaum cas xwb, tab sis kuj tsis paub tias lawv hlub peb npaum li cas na yom. Ces kuv kuj tsis tau hais tias kuv yuav qhuas qhuas tias nws zoo 100% rau kuv es tom ntej no yuav tsis muaj qhov phem na yom. Tab sis raws li kuv paub tias hnub no thiab tam sim no ces nws thiab kuv wb kuj zoo zoo xwm teb xwm chaw thiab xws li nej pom no na yom. Ces ua tsaug ntau uas tus me viv ncaus koj ho txhawj xeeb txog txoj kev hlub deb deb no es yog txoj kev uas li koj hais suffer na yom. Yes, wb ob leeg, ib leeg yeej suffer ib yam na yom. Tsis hais tias lo lus xwb, txoj kev hlub los yeej suffer, tab sis kuv ntseeg tau tias yeej yuav tsum yog siab ntev. Yus tsis siab ntev ces yam yus ntshaw ntshaw ntawd tsis tau yus li, tsis tau yog yus li thiab tsis tau rau yus lub xub ntiag na yom. Ces ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus, kuv teb li no rau koj xwb na es thov txhob xav li cas thiab kuv muab teb video no los koj ho txhob tu siab rau kuv na. Es ua tsaug ntau, nyob zoo.